usia maina lia bwato muchando koya sivia komenterua amaino asebalia agogete nkohwenya bale chininti na boigongo ticha bara maina lia bochogete enyagitali enige kuro bokodi obobwensi asedi golide nsekegima mbabwate nsema sabana bakobutera na bwigo kogosereria obokoreri bwabo no bwabwango nando bwikiranwa bwigo ngokora bale scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro Kubagotoka imejomo chokisi asamagacho a Uhuru Building asilirongolire igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust boigo nabuko nyorogwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke boigo nabuko nyorogwetera ase ncherejesimi wetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Omugusi, bono. Lishirika lya obwanjete lya Getembe Television Network amana Getembe FM nigo lyakoretera obukoreri bwayo gucangina sole tutarere imiye nyombeli ya Uhuru Towers lirongo litangani asebale kuruchinsemu cha Kisi kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor elio tonyara ko batogusangamo naye nagokina nyabunegisaku kyomugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyamwa mugusi. Noganye kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gozi ekinyuru kinyumo enyangi usuko kwa kuyomino emijega munabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega asirigolidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye maseje munaba manyibaitabo bare no bamanyibigoro nigeti byetibwate signal ere enkongo yigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp usiku yake simigwitira namba 0741499726. Yo bomboli umwanone kiririane. Wairabia mwanchumo ligereria emaragoba yerengia ye chitariki inye ose chitariki sato asomutienyi okane margoba yerengia kigima nino kwigena nigo ejuma yago yaberege kwairabia anene kwanyolire amaseseni kurasomoroberio obwa mariganio esabato ekaroto kwaligania esabato karibu sana ase kiunga chinsa ibere kero choragire chinsa ibere chabuno magroba emeza ya mangana mayato abere togo kwaliganiria amange kurwa chinsa mo au ime
amona isiko yeliroboria gusikoro mocha sugusu irianyi goika bosongo na mange abereka gokorekana ase rituko ria rero ase kiunga chinsa ibere onsi twayasangereirie eritoko yaretere eyemo ase nchira yobwikirano notore live galia Getembe TV ase chinsemo cha Facebook na boigo YouTube na bokwenda gutubwatia eyemo elikwanekia ngoyanyorore onsi ase nchira yobwikirano. Karibu sana elio tunyareko batogosanga mange ayo aberega koenekiwa kurwa chinsemo ase nchira yobwikirano kurugale sensemo yebimanyererio nigo tokobwaterana nere Wilson Makori elikwanekia kwayanyorire oyo kwenekiri gine chibichari yago ikere DJ Atson na nchengo ko yaletera senchira yobwikirano nigo nkurukwa Ruth Kemunto isaranso ike na boigo otale na intwe elio tokomanye ase nchira yobwikirano. Guchaka kurwa ase kanisa ase ritukulia lero ensengima nigo yabereke guchengira ritukulia musaraba abarai kurwa chidini au na boigo abegenia nigo babere baguchengira ritukelio na kuinyura emechando eliyonsi Yesu Kristo abeteka gwetera anene ekeralenge aso boiko bwense ritukulia lero abaigeni kurwa kanisa ya Lejo Maria anene kurwa kaunti ya Nyamira nigo baba baguchengira ritukelio na kuiraneria mbiamono osana korokia ekiorokererio ase mechandiri Yesu abeteka gwetera muri keito fatgad Gisemba nigasanga na baigeni abo ase sabari yabo nabono nigatwarikanire roboti uru ase nchira yobwikirano. Ekero rituko ria rero abakristo anene abakatoliki basoka azichinjira aho eryo gucengera enchira yo musaraba nigo boigo kurwase kanisa ya Region Maria na barabwo batatigara maiga korende nigo basoka na barabwo chinjira eryo gucengera rituko eriga ngo kwarense eria kabere go sasi matara Yesu toko banene kiara ngwa wantensa so musaraba Yesu Kristo munyanguru bono kaiwete omonto otabwati chingoro akagwainse igoro retaria urisi ko bonda wa bojo wanja kwa okoreganensa buna igoro Kukwana kurwase kenyoro kya Nyasore ime ye wodi ya Itibo ebunge ya North Mugirango nigo abegeni abaiga bakwaneire engenche nene yugo chengera ritukeri dikoni mikario motimisuko akorwe kanisa ya Region Maria lero ni tukorie Pasaka tokuinyura ogukuku muturito Yesu Kristo tuachaka kurwase njere musaraba kurwase kirisia St Elizabeth biego wone torenjira tokwenda mpaka se kanisa ya St Stephen Kenyoro iga tokwenda tokore bikebi kwenda tokunyira biesa akare twasinjira kwenda togochaka tonye twachaka njira tokwenda masawa tubwate chinsa tochi twakorera se kanisa tomete chinsa kianda igore gona chigo konga torekerisime twachaka emisa emisa yakoru yaera kiro monto bara mpaka ni twachigocha nende tukorinda bari bwate ya Sunday tukwengata sogokonya bataka asogokora kero twakurire wiki twengata twaire biegwa se kanisa twakonya bali bachandegete chingaki echecho nigo baigo baburirie abarai aho anene baria bense kero yomo gokora emiremo yaye eryo kwenekia buna uchumi yense yagendereire asenchira enkia entone tokuinya matesarieta eterete gocha bana turustibi kote togotara kwenda ntubwata masaba togo ira mpaka kero tweka mpaka se kanisa mpaka tunyere kero sabe twasoma mpaka gutinde kukwaye yene togo saberense itenyoro morembe naenda bara beto banyo chinga kichindoro banyara gotora abasabaro basikane mangana mangi batieka tariberera sense Somondi Amono within the diocese of Nyamira North Diocese. We are happy, not that we are happy vile lakini we are happy with the Good Friday. The message which I can send to the Kenyans, let us enjoy
but we enjoy as we know that others are also suffering. But the day of today, that is a day of enjoyment. Ginko ripotera Getembe koroiga se kenyoro kya Nyasore ekyo ke gotoka imeye wodi ya Itibo ebunge ya North Mugirange County ya Nyamira Injefa Atigad Kisemba. Mwanchumu ligereria mbia mwana sana muri kitofat gad Gisemba hasenga nchugo twariganiryo roboturu hasenchira yobwikirano gutigana nere na gusuka guciase orobotrunde litukuria rero nigo abanyanyimbo kurwa account ya Kisii besokia na kurwa amanyinga guciase abanchwa anene bali bakonyora imebasukana na kugania kubekerwa amanyinga buna enchira yamu yogusanga obwanchani anene litukeriga yogutalia omusaraba ukora kurwa segeta senikia nyanchwa omu Osomo Police Commander Ronald Kirui nigo abagakora umujigoyo na kubulia abantu bonsi besokia asobonge eligokonya bali bonsi baganiti kubekerwa amanyinga umurikito Dipon Asanya otwaleganirie orobotiro Nebiro amariganyo yoguchengera epasaka agenderete chinsemo ao kurindi sekta yoburendi me county ya Kisii bakorawa no mu County Police Commander Ronald Kirui nigo litukuria rero besokia asukurusiwa amanyinga unenjira yamo yogokonya abarwaire. Leo siku hii ya Pasaka tarehe 3 mwezi wa 4 tuko hapa katika Nyanjo Police Station na tuko hapa kama maafisa wa polisi ya kaunti ya Kisii. Tuko hapa kwa sababu ya kutoa damu na tumemobilize maafisa wetu wa usalama katika kaunti yetu ya Kisii na tumefanya hiyo shughuli ya kutoa damu na ile damu ambayo tumetoa ni pint 60. Umurubiri yoiga okorekana asigitaseni ky'abanyanyimbo Kenyanchwa nigo barenge nekerenga kyogokonya amagima yabange anene ayuo agusira chingaki chemebasokano anene jepara. Damu hiyo ambayo tumetoa itawekwa katika pengi ya damu iliyomo katika hospitali kuu ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Damu hiyo ni muhimu kwa sababu ikiwa pale itasaidia wakati wa emergencies. Unavyojua kwamba maafisa wa polisi wanakumbana na ajali mingi barabarani, napeleka wagonjwa kule kwa hospitali na wakati mwingine wanahitaji damu. So damu hiyo ambayo itakuwa inahitajika when emergency itatumika ili kuokoa maisha. Kuna mwenzetu alikuwa amekonjeka na alikuwa anahitaji damu kwa haraka sana. Ikakuwa ni vigumu kwamba kupata donors kwa haraka. Ugukonekerekyo nabarikia mangana niga baenekeria bamenye be county ya Kisii oteba bune sector yoburendi me county ya Kisii ningo barabe bagokora egeseisi kyo gyokurwa amanyinga anene kabere omwaka. Zoezi hilo ambalo tumelifanya hapa tumeahidi hospitali yetu ya Kisii Teaching and Referral Hospital kwamba at least twice a year tutakuwa tunafanya hiyo zoezi ya kutoa damu na tuweke katika hospitali yetu kuu ya Referral Hospital. Ense moyende gosanga nabateneneri be ebengi ya manyinga ime county ya Kisii gose blood bank nigo bateba manyinga tabwenereti koniwa. Donate blood that is saving a life somewhere. So it is important for you to donate so that you can save a life somewhere. Na nikiwaarifu wenzangu ya kwamba damu haiuzwi. Damu tunapatiana free vile na wewe pia unapatiana bure. Yule ambaye anaweza kukuzia damu, ni vizuri uweze kuripoti hiyo kitu ili tuweze kushika huyo mwizi mwenye anauza damu katikati na hospitali yetu. Kwa sababu hii damu vile imepatiwana bure na sisi tunastahili kupatiana hii damu bure. Hata ingawaje serikali nayo inafanya bidii sana kwa sababu screening of that blood 1 unit inachukua pesa nyingi sana, around 6,000. Ndipo hiyo mambo ya screening moja katika unit moja iweze
kuwa safe kwa mgonjwa. Ese gitu bono enene guchia saba Kenya nigo babuli wewe sokia a sokorusia manyinga burenchira yamo yogotoria amagima yabange nabo igo kugenda gutwara afyengiya anene asoko cheno mubere. Ningependa kuwahimiza wakaji wetu wa Kisii na maafisa wote wa polisi kwamba ni vema kutoa damu. Kutoa damu pia ni muhimu kwa afya yako. Na wakati tuko na damu ina bank ambayo tumeweka kwa benki, itakuwa manufaa wa wakati wa emergency. So na wasi wote tuweze kutoa damu. Kuroiga asegetaseni ky'abanyanyimbo kya Nyanchwa kegotoka imeye ward ya Kitutu Central imeye bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii ili anigongoro kwa Dipon Asanya. Biamano omurikito Dipon Asanya asengenchi gutwariganiria orobotiuru asenchira yo wikirano togosikabasyo abakristo mutigere Yesu emechando yainu anene asichinga kiechiga erituko yoguchingira emechando eri Yesu abeteka wetira eye nenkwana yaye omusasiroti Peter Benjamin yako we parish ya Kisii Cathedral akwana magiga yogokora emisa amo nagokorokurubikana asenchira yo musaraba lituko lya lero. Tyson Wycliffe Manyara utwariganirie orobotiuru. Kwa Mungu apumzike kwa amani. Abakristo abakatoliki ase ensengima lituko lya lero mbakora okurubikana wenjera yo musaraba. Ase eparish ya Kisii Cathedral yegotoka Kisii Central Ward ebunge ya Nyaribari Chache county ya Kisii na lero tetigiri magega. Chichumuya ao chie parish eyo nigo chiarobekana chinsemo ao echio chinyetanaine ekanisa eyo. Gukwana maiga yokurobekana musasiroti Peter Benjamin yako nigo atebabuna okurobekana okwo no gotema kubwatia chinjira chiria Yesu akorete na nigo abori abakristo bonsi banyare kumutigera Yesu emechando yonsi elia bagwetera. Asama leta nguru kwa Father Peter Benjamin yako kurase the parish ya Cathedral. Lero nigo twali ngasinjira yo musaraba. Asi abakristo bonsi se parish yetu. Kiro yomo twasangerekana asinsemo ao elio posete ali tukeliga sinjirengia tukwemenya sanga mbuya muno atuwerere twakorere tukoria lero na Kristo aribyo kwa mwanya nagesura na intu n'abakristo tugwesura elio tonyore ubugima butakwera. Kristo aribyo kwa mwanya gacandegete wakoba ya mwanya bantu intwe mwanya bantu bonse babiro ibe byabo wetera aseme candeli anyorete na intu tukweliga twara n'imicanda twakonyora na nere byatoremererie tuikere urutu butakwera mwanya bantu twense niga tokuburiwa nga Nyasaye uri ku Nyasaye umuye utorereta mabera aratuma umwana yo muwe masese nende atagotobori ntu na mwanya bantu kurwaso gusumba bwebibe na intwe twatoremereye mecando tokonyora si family chetu toremereye mecando tokonyora ndonse tokoremereye yetu elio katorigete Kristo torigete musaraba na byonse mbinyare kabwete niga tugurete twense ya twense tobe kugwenda gwetasale byonse mbinyare kane tegotebya abakristo baminto ngambiye mono ase amatuka ya 40 twanyareko tugutara na Yesu Kristo asinjire yo musaraba lero toikire rituko lyo moiso nande bura twandrete konya gwepanga ase pastor yegenchenu na rituko lya mambi ntomatenga mambi ne Jumamosi enene na Jumapili nero ngochere ko babuna Easter Sunday na Easter Monday ase gaba Kristo kenyingi mati gataka ndra konya gusabira ense ito ya kenyanyare ko bakegutwara omorembe kuna Yesu Kristo awo chikobaga kubuka kurwa saba akure anyare ko baga kubuka nemyoyo ito atutorie nanda konye Kenya. Francis Mwarucha oyore oyo mobwa bwatani ase kanisa iyo nigate babuna toteme koba abakristo abaya na kubwatia ngaki Yesu chitego tokonya ucha gututoria buna asumbugete twabwati chinjere lyonsi buna asumbugete gocha na kuirana na kweboringa na intwe baria chitego komboa ngokora tore keria chite agatote bitokore na litora aba bakristo abaya tuchigosirikia uburuti bwaye butakorera mirere na mirere.
Wikirabo no abakristo bakatoliki bakorere amaguru yo kwengata nase ensemende bono bagochikwebanga wasoa ase Pasika enje nuko chakari kulia Jumapili. Kuripoti Getembe TV Ruiga Kisii Cathedral Joy Cliff Tyson Manyara. Biomono umurikite Wycliffe Tyson Manyara asengencho gutwariganiria oroboti urutugo tigana nayo yamate magega yegetaseni kya Getembe kumurikira yamate yo musubati Evelyn Boyani uyobetega kuiberwa engombe yaye lituko ubutukubugukira lituko lya Jumatatu na gutigwa atabwatikende asare gosomeria abana baye gwetera asoko ne mabere y'engombe yo lituko lya rero nigo ari ne kyakogokera neye magega yere konyora obokonyi kurwase umusama Mariumya uyoberega kumukonya elio anyareko baga kwenyorera engombe eli anyareko baga kugendera gukinia abana baye ase okubaire skuru nabego kunyipanyorera egento bakulia omusubati Evelyn nigo bono aberega kweranirimbya muno magega yokurusibwa omusunto munene ase obosibwaye okwana ekerekyo yokubwatuka obokonyubu kurwa ase kinyorukia mabamba kigutoka imeye wadi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirango nigo mubunge o West Mugirango Muske Stephen Mugaka omo engineer James Kimoni na boigo Jeremiah Migosi baba bagwesokia na boigo gokonya omusubati oyo Robert Rwasenjera yowekirano mumuriki tufatgada amatuko amake maiga yegetaseni eke kya Getembe kumurekera ekirero kya mabera kurase omongina Evariri Boyani uri na bana batano oyo omenyete asobotaka obwere aboigo oiberetwe engombe yoka eyokonya asemerete asogosomya abana nigorero ari no mogoko maiga yokonyora obokonyi obo boisaine engombe yende kurase omoinjinia James Kimoni oyo korya obugavana bwa Nyamira aboigo Jeremiah Migosi okorigia oboseneta bwa Nyamira twachire iga bune timu yo monjine James ongerake mone karanyoreta mangana aya twaretire ogokonyi gwaito wegishiringi 1200 elinde chinyara ko bachigo konyo mongino oyo nande chibese chitokagete ngomongino yaisa kwanda no Jumatata ali echiro takonyora kangomba gakigara areta na gutwa kwa Thomas anyuwa mboga omwana oyo nyora tumuchando no mwana one twanyoriro gokonya kurwa su mwana kurukwa Jeremiah Migosi kuburia wa senator tigatumakire mbia mono nero utumire chisiringi chaye chirubusano nakira nambia mono mwezi migo oito chiragega Kimoni gakiongonyire libusirini gakingore ng'ombe yamore Jeremiah Migosi oikira ongonyire chirubusano akimwate omwensi abantu bekenyoro Nonye nabo nigo ABC yo mubunge o West Mugirango Muske Stephen Mugaka baikirana asengeye na kubwatoka obokonyi bwendagera nabo igo kubaenekeria abanyakenyoro bamubamba bona school fees y'omwana wenka eyo oyo gosomanya Keore secondary bodanigo bayakanire nakinambia mono Steve Mugaka oikira ongonyire ndagera gaki asanti gaki naende gwetani endagera yoka omwana funsi naraiga yumumurori ari omwana funsi oyo kuri ku Gilbert migago some school ya Nyakeore are candidate kwetera se candidate konye school fees ge wakanwa wetera se ngombe yakaraki ya irwa ntu amoye basari talu ntu amoye basari ya shiringe chiriburenga chiribusatu na bana bande bonse bakaraki bakonyora lakini gwetari bona na aligereirie situation yero mochioyo bono kuganyo kubuna korokonene na amonyerero mushimigo buna naika school fees yonsi pi omwana yatigareti twaye clear na yakande buna naika iga already school ya ikiro omwana oyo igo mujumba Stephen Mugaka wakanire school fees omwana oyo yonsi igobona omwana buna bako igole school agende kerasi ime are no kubwatoka obokonyo obo boigo basabire abarayibande kubakonya elio kumwagachira enyumba ategete obokonyi borobo nene gwetani nonya nintu buna twachicha ekiagera enyumba samenyete malazi ya etari maya nonya ne nyumba sa abana bakurara twayororire teringia igo tware kurwa na appeal inga nonya twaretire egetoro kyo mo engineer Kimoni kurwa se foundation yaye torangerio abarayibande kurwa se kenyoreke na atlaji ingeke na bachiche na baro bokonyi bara nyere ko baba kurugocha se familia ye ekiagera twarorire ng'uko ganyo konene nkoro
chingaki echecho nigo basabire abanyakenyoro bamubamba koba maiso erio kotinya oborendi ngotoka bare bagocha baibera bakomutaka bunoyo oiberu otabwati no ene nyomba oiberu otabwati echo oiberu egento gioka bwate gaketategemete gosomia abana na kiakoragera na kiakonyora sabuni na kiakonyora kirigento omonto bwate chinguru omanya konyoa chinguru tarabotuko oiberu omongina bunoyo bantu bamintegente kinkora karagera ritole bangina kura tabangente gesire bagambi baito morase kenyoreke nigo totaete kubwatirana amona abararia babasogetia manganaya tochunguze mpaka tumanye ningo osemba saeki osemba nginaki oseningo ochite koibero mutaka bunoyo oikobekirwe byara na ndengane yesire gochakira bono nakogenderera Kingo reporter Getembe koroiga mubamba eye gotoka meye wodi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira inche Fatigad Gisemba Biamono omurikito Fatigad Gisemba asengincho yorobotyoru okungusana nigo kwaene kiwa igati eskuru ya secondary ya Metamayo SDA na boigo buraibu county ya Nyamira wetira asogosonanwa kwa bulimo bweskuru yo ne county ya Nyamira wetira aso mwalimu munene Joel Mesa nigo eskuru yo yabeteke guchakiwa wetira asaborokiwa bachiete na gutagura amaga chokonyora aberiga kubekwa ase obulimo bwo nigo wetira ase oburaibu wa principal administration ne wizara ya marimo nigo babiri bagoteba buna amarimo y'ekisukuru wika anyareko bagakwegwa esiko aliya bwenderete umurikito Gilbert Kobe otwaleganirie orobotyoru Eskuru ya Metamayo SDA nigo yalitwarire obotutukano igoro y'oburimo bwabo ase county ya Nyamira nyanyako bagekobekwa aso porobekana na mono aso koyena niyo burimo bw'eskuru eyo na kwagacha amagacho ataranyara kwa kwene kiwaze eskuru eyo ne Joel Mwene Mesa principal y'eskuru Metamayo secondary school ama yondega tuwikisa to na kodo eskuru ne principal na wa transfer recently gocha una naba transfer gochaga mambi yaye project gachake skuru me tabanyeti ona se njana rengo magani na manyete ngatabunga bore mombore bore totally part of the school na we county government ile kwa cha social hall but later on I came to learn that komputebunga awase bakwa acha dobore mu school omwalimu omunene bw'eskuru eyo Joel Mwene Mesa nigakweresera igoro yogo yigeranirwa ko bulimo bwo na gento kirachikonya kobanga negetambukiro kigokonya eskuru eyo kunyara koba kwene kyo bulimo bwabo pero mukutano litiko lya lero toibana lirenga building echions cha kwa gachwa chira terena until tuanyotire mabu na basafe abaiche batobeke buya Mwene niga guteba buna eskuru eyiga kurugesa sororo nigo obulimo buiga bwarenge bw'eskuru korende abantu mbale bake na gwetera ase obuteneri na omo ward representative kurwa senseme eyiga banyako bako obulimo bwanya ko bako gache social hall Mwene Mesa principal y'eskuru eyi kuruga Metamayo secondary school ona report iga chiwiki sato cheri obango buli na report in fact mambi yaye MC agacha agatana teteko wiki project rekiwa na achire asina renge gochokora clearance ekona janga tebunge MC nacha na dembata ideko agache project asobori mubagata abore imeye skuru lakini boro bwe county government waona ke bagasawa kwa agacha njibano munando mageni ngabuga ngabwe sawa kwa agacha still na bwo mu bagata abore bwe county government lakini karo matuko makeiga abantu banga bakontenga yaya bori bono bwiskungi kerike ndreto bono mwalimu bono nigo etigarete egoika weekend onyara ko baba kumanya igoro yobotumeki bw'oburimo boiga ningoro manyene na nigo otakire kunyara ko bakugenda yoburimo boiga arenge kurwa sensamo ya Metamayo nsamo ya bogetu masaba gorbotere ketema maritana nje Gilbert Kobe Biamano omurikito Gilbert Kobe asengencho gutwaliganira robotiro asenchira yobwekirano
Wanchumo ligerilia oroboti urwa Gilbert Kobe na rugutuira aseribori rituko asetuganeti osange na intwe ebirengere byago ototebi ne nerebuya amarimo yechi skuru anyare ko bakago sonanwa ne serikali gose abaibori nerebuya amarimo yechi skuru anyare ko bakago sonanwa amone serikali gose abaibori nabo gusanga na intwe ebirengere byago gwetera senambe yueregabu ase screen yago 0726 447367 gose wetera asensa mu mitandao Facebook na boigo YouTube muna Getembe TV na bokorwa ebirengere byago ntochiko bietera byonsi elio onyare ko bakogosanga na intu eyemo aseyemo ine nerebya amarimo yechiskuru anyare ko bakagosonanwa ne serikali gose abaiboli kolende togo tigana nayo ekerogendrete gusanga na intu ebirengere byago na kwenda ase oroboti ronde siasa nigo yabage kwaenekigwa ase birero ase nsemo ya mungoni imeya kitu tumasaba ase county ya Nyamira asomoyega obakugwekeranwa amana barai ao bakora unere omoseneta be county ya Nyamira omoski commissioner okungo mugeni omoski Clive Gisairo Clive Ogura egati ya barai banda bange ase basingirire gukwanira ekerenga giyoko bamo na gukwana neryo gyerimo buna omogusi umurikito Daniel Ontiri na ikirana sayo na gutwariganiria roboti yoro Gukwana hasi birero ime ya mungoni hasi bunge ya Kitutu Masaba ya kaunti ya Nyamira. Musika okongo mugeni umuseneta we kaunti ya Nyamira nigara herombe ya barayaba. Aso gukwanira ikirenga yuko mubatesia Dr. Fred Matiang'i asiganga ya sobochori buri busyo. Na komenta buna chinga kiche ikire uburai wabono uwenete gosokigwa kurwa bisi. Mimi nazungumza kutoka Mongoni constituency ya Kitutu Masaba eneo la Gusii. Na mheshimiwa, mimi ni wakili. Katiba ya Kenya inatupatia ruhusa tusimamishe kiongozi atafute kiti ya urais. Na sisi kama jamii ya Omo Gusii 2027 tunasimamisha kijana yetu anaitwa Dr. Fred Okengo. Mheshimiwa, kama unadanganywa eti Mheshimiwa Matiang'i ana kura, wewe angalia, mimi ni seneta natembea kaunti yetu yote. Ukisikia nikisema hata Fred wananimalizia. Tumesema 2027 Dr. Fred. Dr. Fred. Asense mwende nigo umurai wense Dr. William Ruto agendera kumachugwa ase chinkwana cha asa matuka bwango iga. Na mono echichirengete nsemo ya barai balia bagopinge serikali. Abarai abaiga bateba oyo numubeka numube asa bakenya. Matiang'i ngo kogenane. Bakengoli. Ando ndo kaite na Matiang'i tali wekengoli. Luchicho bongo Matiang'i tunamaliza naye. Amen. Mwenyako musabira mwarora omwana we nsabo terene chukwa ochaka kumurama amangana ataise nkurumo akarama yujino wa malo ntokwika ese murai we nyancho tiko tena naganja ke kurama bali bakurikiro tumekuja pamoja tuvute pamoja Omo Gusii tuwate yeito erimuti yeito nentro motore maega moske Fred Okengo Matiang'i toko musabira mare tika kore siasa ya national kiagera tu Omo Gusii twensipiamo tikura chito chonse ipi tochipeke kabu ya Fred Okengo Matiang'i. Asense mwende siasa cha Kitutu Masaba nigo chabwatanse kirumura yiga gakwirwanira eliogo chegwecholia igekabo kya asobochole bonene bumwako gocha chena sabete 2027 keweka gosabande na nekoma bali kiagere cha leo gosaba ere yogoro donya ko ngora mwanda nosi monto kora amaye karuto isa yatu beto kare nyame nyete bwate bubi turuchikurwana bubi turuchikwa bonya bagetutu mutachondera murai mochoro mo gavana mochoro mo senator mochoro mo jumbo ino mochoro mo MCA uraba kore gas igo mheshimiwa Gisairo tubwate bubi pole twachikuru Nkuruba tiregeta sene kia Getembe kurega mungoni me kaunti ya Nyamira literane nguruko Daniel
Ontiri. Biamano omuriketo Daniel Ontiri asengencho yorobotiru munchumo rigereria twakuboririe riborio onyareka bagokorwa ebirengerero byago na gusangana into eyemo aseyemo ine nerebuya amalemo yechi skuru anyareka bakagosonanwa ne serikali gose abaiboli nerebuya amalemo yechi skuru gosonanwa ne serikali gose abaiboli na bagusangana into ebirengerero byago wetera sena mbeye eyo eregabu ase screen yago gose wetera asensemo yemitandao Facebook na YouTube no tore live muna Getembe TV sangana into ebirengerero byago tokorwa omutimo mosinini ntonyareko batokubitira eyemo aseyemo na gwikira buno togochira asumutimo komoke asensementa ngani yekiunga chinsa ibere aseka getari getambe nkoira natore elio togendere gusanga amange. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyubu balimo kibirengeralio eliokolenta amontelio ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa wiki magia serikali ya UDA kulende agesokya kubwatisia omurwandereria wekerugo kyobora ibwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye kyobo seneta asogotenena no mugusi omwabo no nyabono atabwatie mirimo obeire okurwanirira abasubati wekini kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abolirio mugusi komochora buna omu women representative we county ya Kisii asobochori bwomwakugocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetage tomusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo bo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano eyu ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwigedi bali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwigedi bali Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwigedi bali Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design nkwigedi bali Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kuchasi bali bonsi baraganye kwigera kugenda Kigali. Samari atana ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali bagosomya abana courses cy'obubundi asama ngane school fees serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana goja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibasa cya serikali akirido kuruka government scholarship eki abana bago apply
echikera omwana ore skuru agwa apply onyora nechibese chine chikomokonya ase akomenya esa ndagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase skuru abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekera omwana nkonyora ari chibesa echiogosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche skuru apply loan nkonyorare karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero obubundi gochagotokonya asama tukagocha biamono asamange nabo okubatalira ase skuru yiga ose obakirisi ni gwetrasi chinamba chiabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyobwenyolero bumanyi ubumurago konye asubagima obumakiaya. Wanchumo ligeriria karibu nande asensemo ya kabere ye kiunga chinsa ibere elio ngendere gukomanya una enchereyemo yokogendera gusira bali bonsi batali kwinyara ase binyoro gweta nigo bono nigo litikolia lero abanyakenyoro bakineni korwa ebunge ya Bomachoge chachime county ya Kisii beso kirina korokia omogokobo magega yenkeyemo yalengeno kuganyo konene gokonywa aso kwa gachere nyumba magega ya barubukoba ase litumbe asegeka egetambe egikolekyo ni gokiabage koene kigwa n'umusamali omuya oyu igore omwana siasa omanyakante buna Julius Biticha ase babere bakomwernerimbia muno ase ngencho yokorwa obakonyobu nonye nabo nigo baburiria baraibande kubwatia ekiorokereri kengekyo na gokonya bali bonsi bali no kugania ase binyoro buna enchereyemo yokogendera kurwania ubutaka ase chiamate njenko rwari sinyasara nyanja andikita ko nyase nkorara asita ina ari korara ngotweru mbura yo kama acha guchira nyomba akyo morayo ino muntu muya ande ekura yaye nere ngocha kwapi ni gonkoirana libuya asomugambi Julius Biticha asogoche senkeye aso mwana ona abwate mechanda menene na endo obeire okomokonya asobugagare omorusiria asare gutwerwa omoretira ase nyomba etari gochigotwa bono nanyora omoremba asokorara asagiya elinde nonyana abana ba maremu banyore obuya ase ngencho babekirwa ase batari gotwerwa wankoreire gakone omwana one konyora gotwerwa nande bona igo omogambi tabwati asa korara muna bona igo moito gobekirense ase nyomba erie nkendu kwagachete gakinya sa gosesenie nanda abantu baito mwensi bibakineni ata omogambi Biticha okwerende amagoro yamona ase gazi gwatokoreire Nyasaye agoseseni sana nande chikura cheito ng'aintu family ya Mwanyangweta chonsi pimbo gotogoja gwaka mambi ngoirane lyo mwesimi wa Julius Biticha ase gazi wakorire gasi enene mono gesegese kenyoreke ntwana korora mang'ana buna ya wakorire Nyasaye tigakobwatesi ogendere gokonya abataka botambe boigo narari buya asenge nanya kono ni kabwana ari asenge mosimu okoraki uri okori chikura agachiro omonte nyumba bune yo agachiro mwana oyega abantu bali bakwati ibanda ari gwati abanda abantu asobonge na intwe bichana tu mukari kineni tubwate ibande ego ika 2027 umuntu obwate kura yago muguko no gosoka kineni ari kwa nyaka muna bona maremu na antebeti omongino yotigaire antebeti ngekura acha kunyaka saa 10 chiabo tuko kosebona gaki ali faisiko nga mubwate ibande mugendete kubwate chikati kineni ali na inde bibande mbigendete kubwatwa toli kurubeza mugendete kubwata basi Biticha ogendere gokorabo mwana onde bwenzi utarabwata kibande lete bibande bibwate kunene iga kero omonto tabase gwakana besa none ntururu ochokoro oyo yani esina arigereri kwa murusiri nyomba ijengo swana rabuna chandegete nyomba tabwati agotwerwa ninsa korara ne yani akwara chibuni baka ekenege nto naro lengo mugambi Biticha Nyasaye okonye miaka yonse naye tubwate mutangani se chikura cha kinene iga
Ensemo gete yabamenye kurwa Kitutu Chacha North imeye kaunti ya Kisii ni gavana baruro kuboria kwabo gochiase umwana siasa Julius Abuga Araka na kumuboria wesokia koba egati yabali bosi barachikorwanirira ekerogo ky'obujumbe asobochorio bonene boli bosi gukwa no mubasolero ime ya kyomuncha imeye wadi ya Marani ni government na gotebabuna okugani nkoraroro kugutwara abarayi babegete amagani y'abananchi litangani na mono asamatuku alibusio Daniel Ontiri na robotiru asobekira Bosio bobochorio banene wale bosio chinga kya maberera age siasa agenderete gukina abamenyi kurasi chinsemo ao kurogusie niko boigo bagenderete kureberengerera byabo igoro yegati ya Moncherio asoborai na babongoiga negati yabamenyi kurakyo Moncha Marani na Sinsi abo bamoiro koboko mwana siasa Julius Abuga Araka nakumuboria wesokia kukinania enyameni na balia bamereta mate kiroge kiga kibojumbe ase bunge ya Kitutu Chacha North omumuro yobeiro gokonya abantu baitu nsaiga nonya takoretiki no etalinka igagocha kento kukiabeire goikango ikara bandange bono buna tuwa muligereiri twarorire nga yali gukikoba buya yo yali ngekonyalekana elinda nyale gosoa ase kenyanyireke kyo bujumbe bono gya Kitutu North Chacha elinde asororo aje gokonya abantu baito bale busho okwana chinga kecho niko bamoteba kubo murai bumukya no beire kagokorie buya kurwasa matuka magega chinga kyalinge hasoborai boigo kwegwaterene kwaye hasemirobelio ao yogosukia abamenyi bensemeyo ochase birengo binde negatie sababu baganiretie eso kikendabu abugo ye tabia ye twajerorira matuka mange munanjo yongo kwana na konye to mwana mumro minto sirete litore tie 380 igatemete chuna chini paka tukamurusyo twachangite ko tukarasanto igetino neruga misini igesobwe ngetabia ye twararoriro rwagachire chinyumba wagacheira abantu mabati abo tomira abantu bagacheirwe esobwe nge otoroche ngana baisaine esobogambya arachi kogamba ekiagera twarorire kiorokereri kiaje burungi naende bone genta gocha gokora awuruke sabantu bagambe n'abantu kabisa chikona chionse esibuge Kitutu Chacha North egere tumubwatisie muna toimogete tokobwatisia mumuro itomatiangi matiangi okogenda nera agende boigo togote biaso wacha kwa inchua baba inchua de bakor physically to yori chinchi ga seta umwana oyo itae onyigu wonanda mbwatanda ntumengane go taga nanda bakondro kwana wa miaka yeto isaine to kwabantu egento ke yes kiaba yes yo minto Julius Araka do monto muya naendo rakorire biria rakorire sokonya ya chikanisa na gokonya bantu bake bakenyone sa matangari orabikire okoboko igorinde nare gotebanga asari akorire nyone bibiria otanga birigwa akorire no akanukuringana no okora kwao ncho nare gotanga gasokire tigatomo amaguru neranyore kirugike neragendere gotokonya ikiagera rendo omuntu naende karanga tebwene titumwange akorira yaramaya tiganere tombokorera yaramaya ikiagera nere bworo kirio buya ikiagera omuntu koro kirio buya igorere na baisaine ikiagera obuya na buto tagete asense mwende niko bakwanira owasemeli kwabo asomos Karaka balira gocha kumubwatesia ase siasa asa matukale bosio egento kene naga ningonya arako gochigosobo gambi naende ngochigosoare ochichoto tangasira ngakini ngachorete mwana gete twamoire gasi umwana gete twamoire gasi ntoko ungama amabaga gatangasire igaiga mwana tayonya korikwa ingabano nara yito tebererete nkurobotere gatasene cyagatembe elitarane nguruko Daniel Ontiri Bienvenido umurigeto Daniel Ontiri hasengencho yorobotiru Uburai baganirie umuntu bwate obumanyi elio gokonya ogukiniwa wekerengo kya magendero ase chinsemo au ukwana na Getembe TV umwalimu omukuru Daniel Mainda nigobono atebiribuna gokonya bochiburabu enchira nerororo eganiri kobekwa elio koene kibuna kira omamenyi ase chinsemecho ngochikonyarale kobaka gokonyeka orireira yogochikwenekya amagenderero haise kwebwalibaga nakoba umurai ase chinsemecho muri kitu Gilbert Kobe utwaliganirie oroboturo
ai bwaganirie abantu babwate bumanyi ase ogochigokonya abananchi gocha gosuka gochimotwe ikena kiarenga ase ensemo yabo chiborabu ereime yabo machoge borabu chingaki twasanga muna getembe amona Daniel Maenda umwalimu omukoro nabo igo oyo gochikorie kero kyo bwa MCA bwenseme iyo kuna mwata biru kurwaso murari ito wankurwase kenyoro kiabo chibod erebo machoge borabu nakolire gasi ubwalimu for the last 36 years nasome kisukuru gwetani 15 nanyoete first degree yangu ku Kampala University oigo ngachanganyora certificate yende ya entrepreneur ku Makerere University Mentasini oigo ninkolete a course ya financial management na human resource management eyagalire twakolire gasi yo burayi bwalimu because nabere umwalimu nabere deputy nabere principal na nabere education officer asa matuka yonsi pi twaraire abantu baninto asa koranga chisempito cha bere bono ntotete koirania okoboko Onori gasabiro gusirwa kurwa sijinsemo ntenera mono a sensemo yabo chiborabu nabo igo gochigokonya chiborabu netakire economy ya imbo kigorake elinda abantu baminto bamenya bia abantu baito especially the young generation babwate problem employment to also give in our input abana baito nabo kanyora bari kiru gwetera digital hub sensemo yabo chiborabu nabo igo gochigokonya abantu abo chiborabu kurengana n'ubumanyi bwate iga ase wodi eto yabo chiborabu twese kobeka digital hubs ibere because ntomanyete nga igebwati location ibere location ya maya yemesa ne yende yeritem twese konyora nga twabekire digital hubs echo abana baito abake na bakonyora igasi gwetera online abara ibesokiri ao na mono ase wodi yiga abarwaniriri gwetania 20 na banani ko besokirie kurwanirire kiroko gwe MCA bwabo chiborabu andake ne na mpenene etangaine ase county ya Kisia sabronirwe besokirie asumu baro monene nkoli boteregete mikuru ase nsemo yabo chiborabu machoge borabu county ya Kisia Maritane Nche Gilbert Kobi. Biamono omurikito Gilbert Kobi asengencho yorobotyoru Dr. Joseph Birundu oyole omwana siasa ime yeriro balia gusi korwa nyali bali chache me county ya Kisii nigaburirie abamenyi bensemeyo kwenekeliwa amagenderero asekelibuna no bwene bwabo konyora amagenderero gukwana asebirero ime ya ibeno omugasorero nigo Birundu boigo abereka gukwanira igoro yokugania wokorwania embwa yogoserwa amona barayi egentatebire gekoirania amagenderero magega inere sabari to gocha gotanga ke intulende mwa twirire skuru baba mwali gotwara oturasome sabu yeto nto iberwa ya tibese cheito ichisirete lakini balia bakaba ikerwa 200 300 500 na buboka babwate beseria kaki mwanga sebese pati 2027 etoko batoma isiko nanto akakubwate sabu yeito tobabekei mumbwate iko para muneye ekereterate kutomana ewiki emoibere igari kiumbu ekrate yache nigo kabeko mango takere ni akene onye tokole tikende gyonsi emyakeye ate mwako yo manocho ko banene lam inaru mata eparasi agachiruka ngo chibugirango tutu chache no igaiga nyari bari chache no nyine kilomita yemo etoko nyako igora kirenga kitari gosuka eki akabere igo hesabu yeito ya nyari bari chache kworokia kiro muntu gaiga kurwari gubusa watu kadi okurwari gubusa longo jumbo luoteba upende usipende tutakupeleka hospitali free inumu bwate chikadi cyo kurwari go
Timu ya Sofapaka nigo ya gosoria amone timu ya Bandari FC na nigo Cheru Makali asogutanyonsania egoli nonya eyemo na boigo timu ya Tusker FC nero ya gosoria amone timu ya Kenya Police FC ase Police FC yanyeita egoli eyemo ase bosa Police FC wana yanyali gutigara gusigotira guchia namba 3 ase Sofapaka egendete gusiekia ase Kenya Premier League. Mulikitu Wycliffe Tyson Manyara otwaliganirie ekiunga chigosori. Shaibu naileta nje kwa Kiwadri Franco Ouya timu ya Kenya Police FC yabage kuyeita timu ya Tusker FC egoria yamo ase Enogo naboigo timu ya Sofapaka FC nero ya gosoria amone timu ya Bandari FC. Idrisu Shaibu sasa ekiminanekyo gia Sofapaka amona Bandari FC nigo kiaera ase chitimu chonsi chitanyonsa nigori ende yonsi kolende barosia point eyemo Ekochi ya Sofapaka Edward Manoa nigate babuna nonya basiegete bagane iri kurusi kwa ligi ya Kenya ngote mabare barore gose nguru abare ase enjere iyo ere engote na inde egotereri. Njia yetu ni nyembamba sana, so the right attitude na hizo vitu mbili imekwepo nao. Sasa hiyo kukua utulivu kwa goli, at least tumetengeneza nafasi kadhaa. Nafikiria ilikuwa mechi ambayo tungepata bao. Sasa ni kuendelea kuhimiza kwa sababu vile nilisema mwanzo, barabara yetu ni nyembamba na lazima tukue na the right attitudes. Tunaweza kusema tumepata point moja, tumepoteza point mbili. Ekochi ya Bandari FC na Irena Yega akwana. Shukuru Mungu kwa kutoka uwanjani na wachezaji wote wakiwa na afya yao, kwa sababu injuries pia imekuwa ni worrying. Lakini kubwa zaidi ni hiyo clean sheet. Nadhani tulikuwa better side first half, wamekuwa better side second half. Wote hatukutumia nafasi zetu. Katika kipindi cha kwanza ilikuwa ni sisi, kipindi cha pili imekuwa ni wao. But pia naweza kusema kwamba nimefurahishwa na jambo lingine, ni kwamba yule kijana Baraka Rogers under 21 debut yake ya kwanza amekeep clean sheet, good defending, so hiyo ni asset kwa team. So hizo ndio vitu mbili ambazo tunaweza toka nazo tukafikiria mchezo unaokuja, but maybe imekuwa ni hard luck to both sides, but 1 point na pia na clean sheet, we carry it from there. Ase ete Bogolmaya nero itangaine ase bwate chipointe 50 na isano nemo. AFC Leopards namba 2 ne chipointe 50 na 2. Police FC iyo konye ere namba 5 nemo nigo yachicha namba 3 ase bwate chipointe 40 na 3. Shabana FC namba 3 ne chipointe 40 na 3 ase barengane tie chipointi amona Police FC kolende tobauti erororo ne yechigori. Namba 5 ni timu ya Kakamega Homeboys ase bwate chipointe 40 na 2. Ase chitimu chiria chirere relegation zone ni timu ya Sofapaka, Bidco United FC, ABS Bomet na boigo Kariobangi Sharks no ere echinyongererete. Ekionga chikosori nje Wycliffe Tyson Manyara. Biamono omurikito Wycliffe Tyson Manyara asingencho gutwaliganiria roboti uru kurwase keunga chigosori wancho murigeria na kuboliri bolinga ine nerebya amalimo yechi skuru anyara ko bakagosonanwa ne serikali gose abaibuli ndoche na bange babere bakurwa ebirengereri byabo na gusangana into AMO aseyemo oya ontai High Ruth ni Wilkista Machuki na kutakia happy Easter na familia yangu yote na watakia happy Easter. Yes, abaibuli mbata keiri goswana na nechi skuru gose mbata keiri. Okay, Wilkista gotabanga baboli mbata keiri goswana na marimo yechi skuru. Isaac Bosinde kurwa Magombo county nigo yasinyiro korose chipara tigabaibe amalemo yechi skuru. Okay, ebine birengereri byaye. It's unfair to grab schools lands. The government should move faster and survey all school lands in Kenya so that boundaries are known. Otanta batina kyakorukwa kolende ebirengereri bya sana na ande nara utaranta ina kyakorukwa agotebanga nothing like that. Okanire kabisa na gotebanga gento bune kingeta kiriko ena kiwa mo ikoroba korwa nyantiringa aye tigabatigane no bolianania. Okay, ine serikali ya kubolia enyare ko bakigotigana no bolianania. Ekionga news amalemo yechi skuru tiga agitwe asikwe na boigo anyare ko bakagotigwa tata batiningo kolende ebyo nebirengereri bya sana teribuya no nyangake. Quit from land of the school ama mpate kichapo from God. Paul korwa tabaka.
abo mwale agoteba nga batigana na marimo yechi skuru gose banyoro gwakwa okay onyoni korwa bus chache yaya telibia marimo yechi skuru anyare ko bakagosonanwa asante sana mbobe sana gosona na marimo yechi skuru libagerio bakonyane gochiagacha oyakurukunga Edwin Omuga korwa chinse mochirichio nyangena asante sana oyonaran nyamongo agoteba telibia nigo ebwendeta abarayibe chiskuru kubeka ebigingi chiskuru gweta elinde gosiria obotutukanu borobebe naboigo rosikwe okay otebirenga amaremo yechiskuru anyare ko bakagosikwa nabego chiskuru nyare ko bachiko giterwa asenchira yobwikirano ayo negatieri mwabere mugusangana inchomwanchu murigeria kuninde nande chikoraga chinsainye ningirane ngendera gwetera ebirengereri byabo gendera gusangana into eyemo aseyemo elikwana kya ngurure ebirengereri byabo kubwatikana nelibolelyo tobwaterere amoneti mwingima na gwekira unongo butorera ekiunga chinsaibere tumerane gekoraga chinsainye inchena ko yaretera nigonkuru kwa rutike muntu enda gutwara oborigeri borobya Omurayi omukuru bw'ensi ya Burkina Faso